¿Quieres quitarle la sensibilidad a algunos sonidos en Kontakt? Venga que te muestro. Para empezar tienes que abrir el instrumento en la parte de la edición y tienes que buscar el grupo de sonidos al que quieres quitar esa sensibilidad. En este caso a los loops. Luego de eso me vengo al módulo de amplificador y habilito el botoncito de Mod. Aquí voy a encontrar un control que se llama Velocity. Este es el que va a controlar la sensibilidad de tu sonido. Si tocas suave, pues suena suave. Si tocas fuerte, pues suena fuerte. Lo único que tengo que hacer para quitar esto es seleccionarlo y darle al botón de borrar en tu computadora. Y listo, ahora el loop va a sonar a su volumen natural siempre, así sea que toque fuerte o suave la tecla. Sígueme para más consejos de Kontakt.